Mau masih bareng kocak-kocak. Entar aja diam. Oke guys, ini batuk guys. Arak guys, arak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel ya. Sudah di video kali ini kita akan mengasih obat flu sini untuk kambing. Kami mas 20.000 untuk kambing yang batuk. Batuk ini batuk guys, karena usum hujan dia sering kecek guys. Ramai banget ya mas Hari. Pengguri. Gegreng. Iku lah gue vitamin lah, waca go. Nanti tak liput. Pakai ukuran batuk nih kok. Oh, gue vitamin bareng. Ini macam dino pisan apa? Besok sih enak apa? Satu hari. Ini batuk ya guys ya. Oke, buat teman-teman semuanya. Kalau petusnya batuk, pilek ini rembes ya guys. Rembes kabeh. Ora iso nyisi nggo tangan. Pilek. Iya. Enggak ora juga sih kan. Anak mau tidur apa? Aman. Sudah nggak pilek guys ini guys. Hanya nanti ganti. Nah, ini pilek. Sudah nggak batuk kan guys? Wah langsung mari ngeri. Mandi guys, mandi. Mantap sekali teman-teman. Oke teman-teman semuanya dimanapun kalian berada, jangan lupa dicek kambingnya. Karena usum hujan, siapa tahu kan nyepen. Perlu kehangatan seperti Mas Hari. Lord guat. Kambing guat. Wih, rai nanti video malam beremban. Masing di, ini ya Mas Hari. Anyar guys, anyar. Yang batuk tadi. Ini pakai produksinya ini. Kita lihat komposisinya guys. Apa ini? Peternak muda guys. Wow, peternak muda punya siapa ini? Cek. Oh enak, linggih sampai ngopi nih kayaknya. Jaminan nek Fludex sini. Nek ndi? Ayo. Boleh apa? Suket kita. Wih, oke, kita review suket ya guys ya. Nah, Wes ah kok. saya tak ngunboxing ini loh, Fludex anti batuk dan pilek ya guys ya, new. Ini untuk sapi juga bisa. Kemarin guys sapi saya pilek pakai ini juga. Dan ini untuk kambing. Dibaca ya guys ya. Ini harganya di toko di daerah saya 20.000, kalau di daerah teman-teman berapa nggak tahu saya. Di toko online juga ada yang mau beli. Ini saya tidak endorse ya guys, tapi ini memberitahu untuk teman-teman yang batuk seperti ini tadi, kambingnya my friend gua. Wah, cek. Ini di balik layar. Wancai. Anak muda. Anak muda untung. Ini dia guys. Ini tidak endorse ya guys ya. Ini batuk dan pilek. Gue baca komposisinya ya. Siapa tahu teman-teman bisa ngerakit sendiri. Yang penting tidak ngerakit sabu ya guys ya. Setiap ini komposisi ya. Setiap 100 mengandung Spirmaik mbok karo. Spiramid. Mbok karo guys bahasa Inggris kok iku ya guys ya.
Vitamin C banyak guys, ini dikasih jeruk juga bisa. Tidak vitamin cinta ya guys. Cintamu mana? Dalam perjalanan. Wah, amin. Aku lah ya OTW. Tobrut dulu. Ini guys, oke lanjut ya. Dosis dan aturan pakai. Sapi dewasa ini menggunakan 1 sampai 2 botol. Untuk anak sapi pedet 1,5 sampai 1 botol. Untuk kambing dewasa 1,5 botol. Untuk anak kambing 1/4 botol. Dan diberikan selama 3 sampai 5 hari berturut-turut. Dalam sehari cukup 1 kali minum. Suapkan secara langsung. Aku mau coba nih HP gak iso guys karena apa guys. Jadi mau coba ini kok ora fokus ya guys. Maaf sekali teman-teman. Aslinya mau coba kurang lancar guys. Oke guys, sekian video kali ini. Jika ada segala saran saya dalam berkata mohon maaf ya guys. Ini dia disimpan mas. Nanti diminumkan. Panasin ora? Kudanan ora? Oke guys, sekian video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Ngakik ngetok aku. Bala aku ladune iku ora YouTube ada yang nono. Ora ono kowe ngono sih. Guys, kita ke sawah guys.